Bono omong'ina o kare mari inche namanyete. Eh, kare mari ngoikera ekare, ngotebigwa kare ng'a natagete korwa oriti mo enderia eye bono kwabori gochi goika toro. Nario yaika obotuko obomo, kere yaika obotuko obo, igo nkare konyora nyomba, egento nkere bakoroka amamore ntobikwanere. Abarogi mbabwate chitochi chitari kobekwa masasi, chitari kobekwa masasi. Kai chikorusia omorero. Eh, chingokwana tore ng'a omorero oyo okorukia gose na bono ngochinde gosoa ime. Tindamanya. Inche bono kegoika botuko, ng'inyorete enyomba twamenyete y'obonyansi iga nka. Eh, bono. Nyomba y'obonyansi kabisa yagachire, omogaka ominto agachete enyomba y'obonyansi, entang'ani kabisa. Nkinkirete nyomba twakararire ero, abaibori ngochima aria bakorara. Eke botuko, egento gi'ogokumia abategereri na abarigereri, omosacha nabo akoba omorogi nyomba, mokungu atamanye emiaka yonsi bakegotere. Omokungu nabo akoba omorogi, omosacha atamanye bakegotere. Eki ngokwana ande. Okay. Bono, Igo ng'a nabo ekonyarekana. kumbe, eh, Oyo omono kumbe mama oyo nkoenda arenge okora ebinto biaye, ekomiti yaye nayebwate. eya botuko, chinsa chi'abarogi nchireo bagosoka, echiamani yabo nero enge ekeombe gete mogote ng'a nsa gete toumerane, na nsa echi toetanie. Bare punctual. Kumbe narenge ime inche bono namanyete efamiri abana baito ntomanyeti kende nto. Bono egoika botuko.